أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Ahzab Savaşı ile ilgili olarak Beni Kureyze'nin anlaşmayı bozmasından sonra savaşın devamında onların kalelerinin abluka altına alınmasından bahsedilmiş ve Müslümanlara yapılan haksızlık ve hainliklerden de söz edilmiştir. Abluka çok sert duruma geldiğinde Beni Kureyze Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kararı ile kaleden çıkartılmışlardır. Bu abluka kaç gün sürmüştü? Bunun farklı tahminleri vardır. Bazıları 10 gündü diyorlar. Bazıları ise 15 gün diyorlar ve 14 gün, hatta bazıları da 25 gün diyorlar. Hz. Mirza Beşir Ahmet değişik kaynaklardan edindiği bilgiye göre şöyle der. Savaş yani abluka aşağı yukarı 20 gün devam etmişti. Sa'd bin Muaz hakem olarak seçilmişti. Bunun detayları şöyledir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Musevilerin halatlarla bağlanmasını emretti. Muhammed bin Maslama, Allah-u Teala ondan razı olsun, onlara göz kulak oluyordu. Kadınlar ve çocuklar kaleden ayrılmışlardı. Onlar bir tarafta ayrı tutuldular. Abdullah bin Selam'ı onlara göz kulak olmak için görevlendirildi. Silahlar, mallar, elbiseler, kaledeki bütün bunlar bir araya getirildi. 1500 kılıç, 300 zincirden yapılmış savaş elbisesi, 1000 kadar mızrak, 1500 deriden yapılmış kalkan ve diğer başka mallar da orada bulundu. Kapkacak, ayrıca alkol, içecek bunların arasındaydı. Ve onlar daha sonra atıldılar. Atlar ve develer de yine bir araya getirilerek toplandı. Oğuz kabilesinin saygın kişileri Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelerek Ya Resulallah, ey Allah-u Teala'nın Resulü, Beni Kureyze bizim müttefiklerimizdir. Onlar sözleşmelerini bozduklarından dolayı biz çok huzursuz olduk. Onları bizim hatırımız için affeyleyin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kaldı. Ta ki onlar tekrar ısrar ediyorlardı ve bütün Oğuzlular bir araya geldiler ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlarla ilgili olarak aranızdan birisi karar verirse mutlu olacak mısınız? Tabii dediler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. O zaman
Bu mesele Sa'd bin Muaz'a verildi dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların teklifleriyle hoşnut olmuştu. Sa'd Oğuz kabilesinin lideriydi. Bunun yanında Beni Kureyze'nin de müttefiğiydi. Bu nedenle Oğuz kabilesi sadece mutlu olmakla kalmayıp şimdi verilen kararlar kendi lehlerine olacaktır diye düşündüler. Araplar arasındaki uygulama genel olarak müttefiklerin tarafı tutulurdu. Fakat ilahi kader başka bir şeye karar veriyordu. Hazreti Sa'd'ın temiz kalbi Allah Teala'nın ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde onlardan yanaydı. Hazreti Sa'd o zamanda Medine'de camideydi. Refide Aslamiye çadırdaydı ve o yaralıları tedavi ediyordu ve o da caminin olduğu yerdeydi. Hazreti Sa'd da o çadırdaydı. Yapılan yardımları destekliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi Sa'd bin Muaz'a devretmişti. Oğuz kabilesinden insanlar oraya geldiler ve onu eşeğe bindirdiler. Ve üzerine oturması için çok özel olarak deriden yapılmış bir oturak verdiler. Hazreti Sa'd çok faydalı bir kişiydi ve insanlar onun etrafında toplanmaya başladılar. Ona "Ey Ebu Amar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Oğuz'un müttefiklerini sana verdi. Böylece müttefiklerine çok nazik davran, iyi muamele et." İnsanlar onların etrafında toplanmaya başladılar. Hazreti Sa'd sessiz kaldı. Ve insanlar devamlı olarak ısrar ediyorlardı. Ve Hazreti Sa'd, "Şimdi zaman geldi, ben başkalarının fikirlerine hiç önem vermemem gerekir," dedi. Ancak Allah Teala ne demişse o olur. İnsanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber oturuyorlardı. Hazreti Muaz geldiğinde Buhari ve Müslim adlı kitaplarda da belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem da oradaydı ve Beni Kureyze abluka esnasında namaz kılmak için hazırlık yapıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Ayağa kalkın ve liderinize saygı gösterin," dedi. Başka bir söylentiye göre "Ayağa kalkın, bu en iyi insan için ayağa kalkın," demişti. Abdülaşil'in bildirdiği gibi Hazreti Sa'd için 2 sıra yaptık. Herkes ona hoş geldiniz, çok sıcak bir hoş geldinizle karşıladı. Ta ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e gelinceye kadar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Ey Sa'd, bu 2 grup arasında karar ver," dedi. Allah Teala ve onun peygamberi daha buna layıktır dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Evet, gerçekten öyle, fakat Allah Teala bu görevi sana verdi." Oğuz'dan bir kişi "Ey Ebu Amar, Allah Teala'nın peygamberi bu meseleyi seninle senin müttefiklerin arasında buna karar verdi. Onun için sen yap. Onlara nazik ol. Onların problemlerini vesaireyi de göz ardı etme." Hazreti Sa'd Beni Kureyze ile ilgili olarak "Ne karar verirsem ben ondan memnun olacak mısınız?" diye sordu. "Tabii," dediler. "Ne karar verirsen biz ondan mutlu olacağız. Hatta bizim aramızda olmasan bile biz onu hoşnutlukla karşılayacağız. Hatta biz senin ismini önerdik. Sen o zaman bizim aramızda değildin. Onun için bizim hakkımızda tamamen siz karar verin. Ve ümit etmekteyiz ki siz bize iyilikte bulunacaksınız." Şu kişiler Beni Kaynıka ile beraberler. Sizin seçiminiz var karar vermekte. Biz bugün sizin iyi kararınıza ihtiyacımız vardır. Hazreti Sa'd "Elimden geldiğince çalışacağım," dedi. Onlar sordular, "Ne demek elimden geldiğince çalışacağım?" Hazreti Sa'd onlara cevap verdi. "Allah Teala adına yemin ederim ki
benim kararımı kabul edecek misiniz? O tekrar sordu. Benim kararımdan memnun olacak mısınız dedi. O da evet tabii olacağız dediler. Sonra Hazreti Saad Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafına döndü. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüceliği karşısında ona direkt olarak hitap edemedi. Fakat orada bulunanlara buradakiler de verilen kararlara uyacaklar mı? Onlardan memnun olacaklar mı diye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tarafına doğru sordu. Saad bin Muaz ben şu kararı verdim dedi. Yetişkinler öldürülmelidir, kadınlar ve çocuklar hapsedilmelidir ve oradaki mallar dağıtılmalıdır. Buradaki mallar muhacirinlere verilmelidir yoksa ensara verilmemelidir. Ensar biz kardeşiz dediler hepsi. O ben onların kendi ayakları üzerinde durmalarını istiyorum dedi. Muhacirinler tek başına bağımsız olarak çalışmalıdırlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Saad sizin kararınız ilahi karara göre verilmiştir. Allah Teala 7 göğü yaratmıştır. Başka bir söylentiye göre Saad'ın kararı ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazında seher vaktinde melekler bunu bana haber verdiler dedi. Hazreti Mirza Beşir Ahmet bundan şu şekilde bahsetmiştir. 20 günlük bir ablukadan sonra Museviler bir kişiyi hakim olarak seçtiler ve kalelerden dışarıya çıkmaya karar verdiler. Müttefiklerden olmasına rağmen kalplerinde hiçbir iyilik yoktu. Onun kalbinde nezaket, acıma veya onlara yardım etme duygusu yoktu ki o alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala'nın peygamberiyle beraberdi. Oğuz kabilesi Beni Kureyze'nin eski müttefiklerindendi. O zaman Saad bin Muaz o kabilenin lideriydi. O Hendek Savaşı'nda yaralanmış ve onun tedavisi yapılıyordu. Medine'de Verdana'da onun tedavisi oluyordu. Beni Kureyze eski ilişkilerinden dolayı biz Saad bin Muaz'ı hakim olarak kabul ediyoruz dediler. Bizimle ilgili ne karar verirse biz bunu kabul edeceğiz. Beni Kaynuka gibi bize karşı nasıl yumuşaksa o da aynı Beni Kureyze'ye aynı muameleleri yapmalıdır. Bizi sert olarak cezalandırma. Saad bin Muaz ilk önce sessiz kaldı. Daha sonra ısrar etmeye başladılar. Saad'ın adaleti veya eşitliği hiçbir şekilde başka şeylere aldırış bile etmeyecektir. Bunu duyunca insanlar sessizleşti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkın ve siz liderinizi hayvanından inmesi için yardım edin ona. Saad hayvanından inince, bineğinden inince Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e doğru yürümeye başladı. O, Saad, Beni Kureyze seni hakim olarak kabul ettiler. Senin verdiğin karara hepsi boyun eğeceklerini söylediler. Saad Oğuz kabilesine doğru döndü ve şunu söyledi. Siz Allah-u Teala'yı şahit olarak tutun. Kesin olarak Beni Kureyze ile ilgili olarak vereceğim kararda onlara uyacağınıza kesin olarak söz verin. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bulunduğu yeri göstererek ve ala maha huda bu onurlu kişi benim vereceğim kararlara da uyacak mıdır diye sordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem evet söz veriyorum dedi. Bu anlaşma yapıldığında
Saad kendi kararını açıkladı. Beni Kureyze'nin yanında savaşan Oğuzlar öldürüleceklerdir. Kadınlar ve çocuklar yakalanacaklar ve hapsedileceklerdir. Mallar, onların malları da Müslümanlar arasında dağıtılacaktır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kararı duyunca derhal şöyle dedi. Bu karar ilahi bir karardır ve bu geri çevrilemez. Onun söylemek istediği Beni Kureyze'nin gücünde ilahi karar merkezde çalışıyor demek istemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti ve nezaketi buna mani olamazdı. Bu gerçekti çünkü Beni Kureyze ricada bulunarak Ebu Lubaba'nın onlara gönderilmesini istemişti. Böyle bir söz ağzından çıkkı gelmişti. Bunun da hiçbir temeli, hiçbir dayanağı yoktu. Beni Kureyze, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hakem olarak kabul etmemişlerdi. Ve tahminde bulunarak Oğuz kabilesinin liderini Sa'd bin Muaz'ı kendilerine hakem olarak seçmişlerdi. Onlara daha iyi ve daha yumuşak davranacaklarını düşünüyorlardı. Sa'd kararını açıklamadan önce Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in de fikrini sormuş ve onun da onayını almıştı. Bunlar tesadüfi olamazdı. Çünkü bu ilahi bir karardı ve bu Allah-u Teala'nın kararıydı. Yoksa Sa'd'ın kararı değildi. Hazreti Sa'd kararını açıkladığında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zilhacce'nin 9. gecesinde Medine'ye döndü. Başka bir söylentiye göre Zilhacce'nin 5'inde Medine'ye döndü. İbn Sa'd'ın bildirdiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Zilhacce'nin 2'si Perşembe günüydü. Bu hapishanedekilerle ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına uygun olarak onlar Medine'ye götürüldüler. Onlar Usama bin Zeyd'in evine getirildiler. Kadınlar ve çocuklar Hazreti Ramla bin Teharis'in evine götürüldüler. Yine bildirildiğine göre Hazreti Hamra bin Teharis onların evinde hapisteydi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e hurma getirilmesi emredildi. Ve o kadar fazla hurma gelmişti ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları her tarafa yaydı ve Museviler bundan doya doya yediler. Silahlar, elbiseler, her şey Ramla'nın evine götürüldü. Atlar ve develer ağaçların altında otlatılmak üzere bırakıldı. Hz. Mirza Beşir Ahmet'in bildirdiğine göre biz hainlik, isyankarlık, karışıklık, öldürmek ve kan dökmek, bütün bunlardan dolayı bu karar gökte karar verilmiştir. Bunun kararına gökte karar verilmiştir. Bu Adalet Mahkemesi'nde karar verilmiştir gökte. Onların tarafında savaşanlar yeryüzünden silinip atılmalıdır. Bu gazva ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e verilen talimat ilahi bir talimat idi. Allah-u Teala bu kararın direkt olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem tarafından verilmesini istemiyordu. Bu nedenle Allah-u Teala Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i tamamen ayrı tutmuş bu konuda. Esasen bu karar Hazreti Sa'd bin Muaz tarafından açıklanmıştı. Çünkü bu karar öylesine açıklanmıştı ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda hiçbir müdahalesi yoktu bu konuyla ilgili. O sadece bu verilen karara boyun eğmiş ve kabul etmişti. Bazen insanlar
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e haksızlık ederek onun Beni Kureyze'ye son derece adaletsiz davrandığını, çok zulüm ettiğini söylerler. Buna cevap olarak o böyle bir kararın verilmesine hiç karışmamıştı bile. Bu kendi müttefikleri tarafından seçilmiş ve Allah Teala tarafından bu karar verilmişti. O her iki taraftan da söz almıştı. Bu sadece onu etkilemiyor ve bütün Müslümanları etkiliyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kararın değiştirilmesi her ne kadar rahmet ve merhamet sahibi olmasına rağmen bu kararın değiştirilmesi mümkün değildi. Bu ilahi bir karardı ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şu sözleri söylüyordu. Ey Saad, senin kararın ilahi bir karara benziyor ve bunu değiştirmeye hiç kimsenin gücü yetmez. Bunu söyledikten sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkarak şehre doğru yola çıktı. O arada kalbi üzüntüyle dolmuştu. O bu milletin İslamiyet'i kabul edeceğini ümit ediyordu fakat onların kötü davranışlarından dolayı Allah-u Teala'nın gazabı onlara inmişti. Ve bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok pişmanlıkla şu sözleri söyledi. Sadece 10 kişi bana inandı ve benim mesajıma inandı. Ben de Allah-u Teala'dan ümit ediyordum ki onların hepsi beni kabul edecekler. Böylece ilahi felaketten, ilahi cezadan kurtulmuş olacaklardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem giderken talimat verdi. Beni Kureyze'nin erkekleri kadınlardan ve çocuklardan ayrılsın dedi. Her iki grup da Medine'ye getirildi ve iki ayrı yerde onlar tutuldular. Belki kendileri de açtı fakat Beni Kureyze'ye çok büyük miktarda yiyecek getirdiler ve onlar Museviler bütün gece yiyecek yiyorlardı. Sabahleyin pazar yerinde bir nevi hendek açılması istendi. Can Mudbiz'in evinde bu hendek açıldı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şahsen oraya geldi. Değişik sahabeleri de onunla beraberdiler. Beni Kureyze'den adamları çağırdılar ve onlar geldiler. O hendekte onlar öldürüldü. Sonra götürüldüler. Tukab bin Asad, bu sizin fikrinizdir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bununla ilgili ne yapacak ki? O Ka'b bin Asad'a sizin fikriniz nedir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ne yapacaktır dedi. Ka'b bin Asad da ona sordu. Sizin fikriniz nedir Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili? Bu çok kötü bir şey ve Allah Teala'nın cezası üzerinize olsun. Bunu hiç anlamıyorlardı ve bu dünyadan ayrılan kişiler bir daha geri gelemeyeceklerdir. Şimdi sen hayatını kurtaracak bir durumun yok. Sadece bir kılıç var seni kurtaracak. Sen bu yola davet edildin ama sen bunu reddettin. Diğer kişiler bu kızgınlık zamanı değildir. Eğer biz sizin fikrinizi kabul etmiş isek bu anlaşmaya karşı bir hainlik yapmayacağız. Bu sözleşme Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le bizim aramızdadır. Huy bin Akter şimdi bunu bırakın dedi. Şimdi bekleyeceğiniz şey sadece kılıcın sizin üzerinize gelmesini beklemeniz gerekir. Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir bin Avam bu öldürmelere şahit oldu. Söylendiğine göre bu hapistekiler öldürüldü ve sahabeler arasında dağıtıldı. Hazreti Mirza Beşir Ahmet bu konuyla ilgili olarak şöyle yazıyor. İkinci gün sabahleyin Sa'd bin Muaz'ın kararı uygulamaya konulacaktı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birkaç kişiyi maharetli bu işi yapabilecek birkaç kişiyi tayin etti. Ve onların yanında durdu. Eğer bir şey sorulması gerekiyorsa bu karar onlara açıklanabilecekti. Böylece onlara hemen gerekli olan talimat verilecekti ki hiç geciktirilmeden bu iş yapılacaktı. Başka bir neden de eğer herhangi birisi bir
acıma ve rahmet isterse Saad'ın kararı genel olarak bu karara karşı olamazdı. Hiç şüphesiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hükümetin başı olarak ve adaletin başı olarak böyle bir müracaat olduğu takdirde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunları düşünecekti. Yine o emir vererek suçluların ayrı ayrı öldürülmesini emretti. Bir kişi öldürülürken diğer başka suçlular orada olmamalıydı. Saad'ın kararına göre her suçlu teker teker oraya getirilip teker teker başkalarının önünde değil ayrıca yalnızca öldürülecekti. Huy bin Aktar Beni Nadir'in lideri öldürülmek üzere oraya getirildiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e "Ey Muhammed, ben sana itiraz ettiğimden dolayı hiçbir zaman pişmanlık duymuyorum" dedi. Gerçek olan Allahü Teala'yı terk eden Allahü Teala tarafından da terk edilir. Sonra insanlara bakarak Allahü Teala'nın talimatıyla hiçbir şey yapılamaz ona karşı olarak ve Allahü Teala'nın kaderidir bu. Aynen onun gibi Ka'b bin Asab, Beni Kureyze'nin lideri, öldürülmek üzere getirildiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona işaret ederek İslamiyet'e gir dedi. Fakat ona "Ey Ebu Kesim, ben Müslüman olurdum. Fakat insanlar ölümden korktuğumu zannederler. Ben en iyisi Musevi dini üzerine öleyim." Rafa denilen kişinin affedilmesiyle ilgili olarak çok yumuşak kalpli bir hanım onun affedilmesini istemişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu hanımın ricası üzerine o Rafa'yı affetmiş ve o ölümden kurtulmuştu. Rahmet isterse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu affederdi. Bu da gerçek olan bir şeydir ki fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Saad'ın kararına uymak zorundaydı. Aksi halde hiç kimseyi öldürmek istemiyordu. Huzur bu iddialara çok açıkça bir cevaptır. Hz. Mirza Beşir Ahmet o devamlı olarak ta ki sonuna kadar öldürmeye devam edildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna devam etti. Devamlı olarak sonuna kadar onlar o hendekte örüldü ve Hz. Sa'd bin Muaz'ın duası yerine geldi ve sadece tarihe göre bir hanım öldürülmüştü. Beni Kureyze'den Hakem denilen birinin hanımıydı. Hazreti Halat Beni Kureyze'nin kalesinin yanında oturuyordu ve orada büyük bir kayayı atarak onu öldürmüştü. Bazı tarihçiler bununla aynı fikirde değillerdir. Fakat Hayber'le bunu birleştirirler. Fakat o öldürülmedi derler. Allah-u Teala bilir. Rehana bir Zeyd, onunla ilgili olarak bir olay vardır. O hapiste yatan bir hanımdı. Beni Kureyze'den. Kadınlar, çocuklar onlar dağıtıldılar. Rehana denilen bir kadın, Rehana binti Zeyd, Hakem denilen kişiyle evliydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu kendine seçti. Bazıları o İslamiyet'i kabul etti derler. Bazılarına göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu hizmetçi olarak aldı. Diğerlisi ise onunla evlendi derler. Gerçek olanı daha da açıklanmıştır. Gerçeği. Bazıları tarihçiler hata yaptı derler. İlk önce bu olay gerçeğe aykırıdır. Eğer bunun içerisinde bir gerçek varsa
Esasen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu özgür bırakmıştır. O anne ve babasının evine gitmiş ve orada vefat etmişti. Eğer biz bu olayın gerçek olduğunu düşünürsek, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onunla evlenmiş, onu köle olarak tutmamıştır. Mirza Beşir Ahmet şöyle yazıyor: bazı tarihçiler Beni Kureyze'nin hapistekilerinden birisi Rehana denilen bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine tutmuştu. William Moore çok acı bir iddiada bulundu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı. Esas gerçek bu iddia tamamen yanlıştır. Sahih Buhari Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kadınları dağıttığını söyler. Sahabeler arasında dağıtmıştı. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem köle kızları kendisi için seçmiş ise bu doğal olarak Buhari'de zikredilmesi gerekirdi. Biz bununla ilgili küçücük bir belirtiyi bile Buhari'de görmemekteyiz. Diğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rehana'yı serbest bırakmış, bir merhamet belirtisi olarak serbest bırakmıştı. Rehana Medine'yi bırakarak, Medine'den giderek ailesinin evine gitmişti. Benü Nedir'e orada yaşamaya devam etmişti. Allama İbn Hacer akademik din bilgini ve araştırmacı, bu son ifade doğrudur der. Biz bunu kabul etsek bile eğer o Rehana'yı kendi beğendiği için kendine tutmuş ise hiç şüphesiz o hanımı olarak orada beraber yaşamışlardır. Yoksa köle olarak değil. Bu tarihçiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in o Rehana'yı kendisi için tuttuğunu söylediklerinde açıkça Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu serbest bıraktığını ve daha sonra onunla evlendiğini yazmaktadırlar. İbn Saad'ın bu nedenle belirttiği şeyler Rehana'nın kendisi tarafından da söylenmiştir. O Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni serbest bıraktı ve ben İslamiyet'i kabul ettim. Sonra benimle evlendi. 12 okyalık bir hak mehir biçildi. Bu 40 dirhem eder. Bu konuyla ilgili İbn Saad diğer belirtilere göre William Moore bu tamamen yanlış olarak bunu aktarmaktadır ve gerçeklere tamamen aykırıdır ve bunlar şüpheli alıntılardır. Ashab'tan ve Buhari'den ve ispat edildiğine göre, Ashab'tan da ispat edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Rehana'yı köle olarak almamıştı. Ondan sonra ailesine döndü ve onlarla beraber yaşadı. Bunun doğru olduğunu kabul etsek bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendi beraber yaşamışsa o durumda bile onu serbest bırakmış ve onu köle kız olarak kendisiyle beraber tutmamıştır. Kendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni özgür bıraktı. Ondan sonra ben İslamiyet'i kabul ettim ve daha sonra benimle evlendi dedi. Akrabalarına saygı göstermeliyiz. Bunda öyle yanlışlıklar vardır ki bütün onun varlığından bile şüphe ederiz. Allah-u Teala bilir. Savaş ganimetlerinin dağıtımı ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kendisine de hurma almıştır. Savaştan kalan 36 at bulunmaktaydı. Bunları süvarilere ikişer ikişer dağıttı. Kadınlar ve çocuklar savaş esirleri olarak. Ayrıca humusu da dağıttı. Humustan da payını aldı. Bunlar hurmalardan yapılmaktaydı. Her şeyden payını alarak uygun olarak dağıtıldı. Ve burada seçilerek yapıldı. Savaş ganimetlerinin dağıtımı seçilerek yapıldı ve humus Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve o da
kendi payını aldı. Beni bin Eba bin Cüzeybi bunları gözlemek için, bu dağıtımı gözlemek için görevlendirildi. Ve diğer 4 bölümde bunlar yine paylarını aldılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e da kadınlar verildi. Bunlar arasında Safiye bin Abdülmuttalib, Hazreti Ümmü Amara, Hazreti Ümmü Selid, Hazreti Ümmü Ala, Hazreti Sümeyra, Hazreti Maria, Hazreti Sa'd bin Kapşa. Bunları dağıtmak için Hazreti Sa'd bin Ubada bunların dağıtımı için görevlendirildi. Sonra Suriye'ye gönderildi ve at almak için ve silahlar almak için Hazreti Osman bin Affan ve Hazreti Abdurrahman bin Avf da bunlardan paylarını aldılar. Bütün bu savaş esirleri Medine'de tutuldu. Başka hiçbir yere gönderilmediler. Ve yavaş yavaş onların iyiliği için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları serbest bıraktı. Hz. Mirza Beşir Ahmet'in yazdığına göre, detaylı araştırmaya göre şöyle yazmakta. Hapiste olan kadınlar ve çocuklar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları Nacid'e gönderdi. Orada bulunan kişilerden bazıları onların fidyelerini ödeyerek onları serbest bıraktı. Müslümanlar bu paraları silah ve at alarak kendilerini savunmak için kullandılar. Eğer bu doğru ise hayret edilecek bir şey yoktur. Çünkü Beni Kureyze ve Nac müttefiktirler. Onlar Gazva'da beraberce savaşmışlardı. Ashab Savaşı'nda beraberce savaşmışlardı. Esas olarak Nac'de bulunan kişiler Beni Kureyze'yi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı kışkırtmışlardı. Eğer Nacediler Beni Kureyze'den bu savaş esirlerini serbest bırakmışlarsa bu hayret edilecek bir şey değildir. Güvenilir kaynaklardan bildirildiğine göre bu savaş esirleri Medine'de kalmışlar ve bir yere gitmemişlerdir. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu kadınları sahabeler arasında dağıtmıştır. Bazıları fidye ödeyerek serbest kalmışlardır. Bir kısmı da Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in rahmeti dolayısıyla serbest bırakılmışlardır. Ve bu insanlar zaman içerisinde kendileri yavaş yavaş İslamiyet'i kabul etmişlerdir kendi arzularıyla. Tarih bu isimlerden bahseder. Atiye Kureyzi, Abdurrahman bin Zübeyir, Ka'b bin Süleym, Muhammed bin Ka'b, bütün bu zikredilen isimler Müslüman olmuşlardır. Özellikle Muhammed bin Ka'b çok büyük bir Müslüman olmuştu. Bu hapisteki kadınlar ya dağıtılmış ya da satılmışlardı. Bu nedenle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem talimat vermiş ve onun rahmeti ve merhameti ne çok güzel bir örnektir. Kadınların eğer küçük çocukları varsa, kızları veya oğulları varsa, dağıtıldıkları zaman veya satıldıkları zaman onlar annelerinden ayrılmamalıdırlar. Onun gibi yine kız kardeşler, küçük kız kardeşler varsa ergenlik çağına gelinceye kadar onlar birbirlerinden ayrılmamalıdırlar. Bu rahmetüllül aleminin davranışlarıdır. Kadınlara ve hapistekilere gösterdiği merhamettir. O düşmanlarına bile iyilik yapmıştır. Bugünkü Müslümanların durumuna bakın diyor. Allah-u Teala adına, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem adına insanlar birbirlerini öldürmekte ve evlerinden çıkartılmaktadır. Allah-u Teala onlara akıl ve hikmet versin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له
ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر